Ymir, getur vantilega að verið bara nokkuð sáttir svona eftir fyrsta leik? Svona já og nei, svona skýtsamlegt. Hvað fannst þið gott og hvað fannst þið slemt? Já, varnarleikur var góður bara mest allan tíman. Klaufa leit í lok fyrri og vorum hérna, mann ekki, 12-4 og síðan fengum við þetta í fjögur hafri, plúruðum öllum og eins hverju fjögur röð. Þannig að það var eiginlega klaufa alltaf verið ekki 7-8 mörgum yfir í hálfleik. Kanski, eru fljótar refsa, eru góður í því. Kannski klaufaskapur er meint að vera 8 mörgum yfir í fyrri hálfleik en missa þess að hún er í fjögur? Já, mjög klaufalegt og varnarlega vorum við gjössalega með það og hérna við glutunum þessu bara á svona klaufalegu mistökum. Mér fannst þú að við fá á okkur svona 5 mörgum mikið og átt að skora 5 mörgum fleira. En þetta gefur kannski ágætis fyrir þetta, þetta er náttúrulega fyrsti leikur tímabilsins? Já, já, við þetta málið er mikið að mistökum og stress í mönnum og svona. Kom kannski ljósa reynslu ítt maður, fekkur eitt hérna einsegundar eftir. Fjórum ykkur við erum og hérna. Það var hnútur í mönnum og það er bara gott að það eru búin að klára hann leik, tvö stig. En danski markmaðurinn, hann átti góð umkomu? Já, hann er bara búin að æfa rosalega vel og mjög ákveðinn og hérna alltaf langt í reiðar ennþá, þannig að hann er gjössalega nýta tækjur, bara eins og á að gera. Og hérna, við erum bara mjög sáttir með hann, hann er verið vel. Svona rétt í lokin, hvernig það standa bara á bekknum og vera ekkert að spila með strákunum, er ekki svolítið skrítið? Jú, það er mjög skrítið. Ég ætla ekki að kynna þessu fyrir það, svo sem. Aðeins ég hittu vera, en þetta er bara mjög gaman, en það er sami spenningurinn í manni, þú maður þessi auðvitað við og jú, það er skrítið, en þetta er mjög gaman líka og bara gott að fá tvö stíð í fyrsta leikinn sem við sagði á hann, en þetta er rétt að vera ekki, 26 leikir eftir.